Bang, Innalillah wa inna ilaihi. Gue bingung sekarang, Bang, nih. Tiap pergantian tahun ada aja kayak segala musibah lah, segala penyakit lah. Iya. Sama kawan, temen biasa kita berjabat tangan, assalamualaikum. Innalillah. Ini sekarang jadi kayaknya gimana gitu, Bang? Kita jangan lagi seolah-olah udah apa, jaga jarak aja kayaknya jijik. Takutan duluan. Iya, ketakutan duluan. Kayaknya gua berpikir gua kayak banget ya kan. Bingung apa emangnya? Gua mau keluar bingung, di rumah terus juga gua bingung. Gak punya duit kali. Jangan ditanya begitu mah, Bang. Iya, gue tahu lu kagak punya duit. Ya namanya duit mah, Bang, udah tanggal segini udah kembang kempis. Iya. Senin Kemis. Bukan karena corona kali lo. Corona dompet kering. Yang enak kok begini kali ya, Bang, ya. Gimana tuh? Iya. Iya. Ini kita ngobrol ke sono kemari, Bang. Pohon palem, pohon kecapi, ada musang makan ikan gabus. Nah, cakep itu. Iya, malam-malam kan kita enak ngopi. Bener, Nah, bener, bener. timpalannya pisang rebus. Oh, begitu. Lah iya. Oh, iya bener. Cocok itu ya. Pohon capi, ah, pohon trubus, Nah, kuntilanak di pohon nanas. nah, terus. Nah, kalau ngopi sama pisang rebus, yang enak masih panas. Mantap. Bukan begitu. Bisa aja lu, Bang. Iya. Kan main ya. Ya namanya juga obrolan anu nanggung. Ya. Ah, udah kalau kata teman kita, Bang. Iya. Nah, dia kata rumah-rumahnya ini katanya. Iya. Ngomongnya bener-bener ya kan, jangan bener banget gitu. Kita bingung juga kalau misalkan lu jangan pakai bingung keluar, lu jangan pusing ini mas, lu nggak usah mikirin ini corona, lu takut keluar, lu juga bingung mau apa yang lu tadi omongin itu kagak perlu lah. Yang penting mah gini ya, kalau menurutku sih kita udah hidup di zaman kayak gini, emang keadaannya kayak gini, ya udah kita terima ya kan. Innalillah Apalagi lu wa bisa inna ilaihi. Tadi minum kopi lah enak banget. Makanya, Bang, kalau gue bilang sih kalau lu kopi sama pisang rebus, mendingan lu dari Cilangkap mampir ke toko, Nah, terus lu timpain lah pakai rokok tuh Deh. Begitu. Bang Sari, Ya, lampu berjejer silo-silo amat ya? Lampu apa, Bang? Oh, lampu jalanan. Oh, lah iya, biar terang maksudnya, Bang. Lah iya, gini, Bang, kalau kita bayangin dari depan sono, Bang, ya, Superman terbang, Bang, kenceng banget jeruluk, wow, gitu, nabrak lampu, Nabrak lampu. Lampu pecah lampunya, Bang. Lah itu mah Supermannya bego. Lah kalau kagak lihat sampai nabrak, tahun udah terang lampu ditabrak. Lampunya merem. Ya, oh jadi lampunya merem. Eh, lampunya merem. Lampu kagak punya mata, Bang, ya?